Tervist, head inimesed! Tere tulemast Kristjan Pordi raamatu Lihtsad vastused keerulistele küsimustele esitlusele. Maailma lõpp hakkab sedapuhku tasapisi läbi saama ja on tore seda siis tähistada ka väikese raamatu esitlusega, väikesega end sisukaga. Raamat on siis ajakirja Edasi raamatusarja Iga tekst on lugemist väärt. Esimene väljaanne. Minu nimi on Jan Kaus ja mul on täna siis meeldiv võimalus esitada esitlusele tuleva teose autorile mõned loodetavasti ühtaegu piisavalt lihtsad ja piisavalt keerulised küsimused. Kristjan Porti teatavasti tuntakse enne kõike kui kehakultuuri, täpsemalt siis spordibioloogia spetsialisti, aga sinu artikli kogu tõestab minu meelest väga kenasti, et ükski valdkond ei asu vaakumis, mis tõttu leiab siit raamatust aratlusi ja tähelepanekuid väga paljude erinevate teemade kohta. Sealhulgas näiteks mõttekäike keelest, et sinu arutelule suulise keele erinevusest kirjutan kindlasti alla. Ometi, kui nüüd alustuseks püüda leida su raamatule, ütleme siis sobivat lööklauset, tuua arutluskäikude lai taust kokku, suruda see liigirikas tekstimets pähklekoorde, siis esimesena kargas mulle pähe selline tuntud lause nagu terves kehas, terve vaim. Ja ma selle raamatu kontekstis kuidagi parafraseeriksin seda, ütleksin siis, et see on raamat siis vastupidavas kehas asuvast kannatlikust vaimust, ehk siis vastupidavas kehas kannatlik vaim. Kuidas sa ise raamatu juhtmõtted sõnastaksid või kas seda üldse annaks või oleks vaja sinu arust teha? Ma usun, et sellises suures pildis me peaksime seda elu käsitlema. Ma ei räägi niivõrd palju sõna spordi kontekstis, aga ta on ikkagi üks suur vastupidavus, eksperiment, unikaalne võimalus. Tohutu palju inimesi on sündimata jäänud võrreldes nendega, kellel tekis võimalus siia maailma sündida. Ja seejuures see elu mitte ei ole selline tohutu tore and. Kuigi seda võib sellisena käsitleda, kuna väga harvadele seda välja pakuti, vaid ta on täis pettust ja petmisi ja pettumusi. Välertud siis üks asi. Ja see üks asi on alati garanteeritud, see on see, et see lõpeb surmaga. Ja järelikult see pettuste, ja ma ei räägi sugu kui pessimistlikus võtmes, aga et sellel rajal komistades, püstitõustes, see on ju tegelikult üks suur õppimise rada, et kui sa tõesti ei viitsi ega ei jaksa, siis ongi jõuad sinna surmani ja siis küsid, et kas see oligi kõik, aga kus siis see hea on. Ja minu arvates selle nagu suurema võimaluse ära tabamiseks sul peab olema piisalt palju vastupidavust. Ja vastupidavus tekib just sellest, et sa tõused kogu aeg püsti uuesti. Ja pikali kukkumiseks sa pead olema tähelepanelik, et see ei tähenda sugugi, et sa kukud halbad asjad peale või ma ei taha liigasikud metatasendile minna, aga see vastupidavus sõltub nendest elementidest, mida sa elus märkad. Et nendest sa jääd pidama, väsitad, energiat kulutab kogu see elutegevus. Ja mida parem vastupidavus, seda parem tundlikus sul selle maailma suhtes on. Et selles suhtes ma usun küll, et tegemist on vastupidavus ülesandega. Ja mul tuleb kohe meelde see Susan Cain'i Quiet, mis räägib inimestest, kes on introverdid ja kuivõrd olulist rolli nad tegelikult maailmas mängivad ilma, et neid üldse märgataks. Ja tema pärast tähelepanu, et introvertidele meeldib selline vastupidavus. Nad laevad oma patareisid vastupidavus treeninguga, tõesti puhtalt füüsilise kehalise tööga. Ja ma mäletan, et ühes artiklis on siin ka jutuks, et näiteks maratoni finishis on teadlaseid esindatud palju rohkem kui populatsioonis keskmiselt. Kui sa võtad näiteks 1000 inimest tänavalt juhuslikult, kui siit mitu teist teadlased on, siis võtta üks tõstab käe üles.
kui sa võtad maratoni finiši, mitu teist teadlased on, siis ma arvan, et seal tõstab tuhandest paar kümend vähemalt käe üles. See tähendab, nad on ka treeninud ja on otsustanud ka sellest osa võtta. Siis tekib küsimus, et mida nad saavad sellest vastupidavust treeningust. Neil on valida tohutu palju võimalusi golfimängust, mis iganes tegevuste nii välja. Aga paistab, et nad riivivad päris palju, on tänasel päeval pannaks tähele, et riivitakse selle vastupidavust töö poole. Ja see ei pea sugugi olema selles mõttes nagu sportlik vastupidavus, aga need kõik asjad sõna sisse nad ära mahuvad. Ja see ka, jah, see vaim nõuab kehalt vastupidavust. Vaim on ikka suur vaev kaasas kanda, et seda peab tõesti jaksama omada. Aga see sõna kannatlikkus, kuidas see sulle tundub? Selles mõttes ma mõtlen näiteks, kui rääkida maratonis, siis mulle tundub, et seal on vaja mitte ainult siis kehalist vastupidavust, vaid ka vaimse kannatlikkust. Mulle tundub, et üks tuleneb just kui nagu teisest, et kui sa ikkagi mõtled seal ütleme 15. kilomeetril või ütleme esimese tunni lõpus, et see asi tüütab, et siis sa ei saa maratoni jooks olla, selles mõttes, et seal on vaja ka mingisugust nagu vaimset kannatlikkust. Kuidas sa suhtud sellesse sõnasse kannatlikkus? Ja ma usun, et ta tuleb sõnast kannatama, et sa pead midagi ära kannatama ja ma ei usu, et see võistluse ajal niivõrd palju. Võistlus on emotsionaalselt selline rikas keskkond ja siis surrakse tavaliselt võibolla mõned kilometrid ennem lõppu, aga see kannatus on see treenimine ja tegelikult see argielus, endale selle aja leidmine, selle koha leidmine, isegi leidmine selle õigustuse, et oot, see on ju nõme monotoone tegevus, et kas ma olen nagu lollakas, et ülejäänud inimesed on nagu mõistlikud, käivad tööl ja chativad kuskil Facebookis, et miks ma siin seda treeni, nagu nõmedat treenid. Ja näed, sellele kannatusele tekib siis mitu dimensiooni. Üks on kannatada seda puht füüsilist ebamugavust, mida see treening esile kutsub. Ja tõesti öeldakse, et inimene ju areneb, elus materjal areneb tänu sellele, et seda stimuleeritakse, et sa muidu langed mugavussooni. Et selles mõttes peab keha natuke kannatama, aga teised on see sotsiaalne ja psühholoogiline dimensioon ka, et kas sa selles kultuuri maastikul oled tegemas õiget asja, kas see ei ole liiga naeruväärne. Me teame, et kultuuriruumis on need sõnumid, et okei, et sportlased olid trennis, kui ülejäänud olid maita tunnis. Me näeme, et tegelikult teadlaste hulgas on neid trennis olijaid disproportsionaalselt rohkem kui neid, kes maita tunnis olid. Et ikkagi see vaimu ja keha seos hakkab üha rohkem kultuuris esile tulema, et ta on kultuurne. Selles mõttes see sõna kehakultuur on minu arvates väärtuslik, kuigi tal on see nõukogudeaegne stigma. Ja näed, ka seda tuleb välja kannatada, et lõpuks hakatakse siis ka sellest aru saama. Ma mida ise olen enda jaoks kasutanki just sellist spordimetafoori enda töös, et selleks, et kirjutada on vaja palju lugeda ja lugemine on just minu jaoks nagu treening ja ütleme ka mingis mõttes ka seotud kannatlikkusega. Et lugedes ma treenin ja siis ütleme siis kirjutades ma siis lähen sinna nagu konkreetselt maratonile. Ja ka sa juba mainisid seda, et mis ka minul meeles siit raamatust pidevalt esile tuleb, teatud sorti selline, ütleme, holistilise võitu veendumus, et kehalised küsimused on ühtaegu vaimsed küsimused ja vastupidi. Et sa isegi ka mainid siin ühte kirjaniku, ma ei saa kirjanikuna sellest üle sellest faktist, eks ju, Haruki Murakamid, kes jooksvad siis igapäev 10 kilometrit. No mina kuulun muidugi nende kirjanike hulka, kes ei jookse, aga ma usun ka ikkagi, et liikuva kehaga kaasneb nagu mõtteliikumine. Et sageli ma jõuan parimate mõteteni või parimate nii-öelda probleemide lahendusteni just jalutades ja sellistel väga pikkadel distantsidel. Aga no muidugi jalutamise mõjust mõtlemisele tead sina minust kindlasti palju rohkem. Aga seda keha ja vaimu seost sa puudutad siin mitmel tasandil. Näiteks ma tahaks kindlasti mainida seda, kuidas sa seostad sõnu näiteks hirmude, stressi, depressiooni ja isegi haigustega. Ja lugu kuriteo ja karistus lõpeb näiteks väga sümpaatse mõttega. Kallistusest, ütleme, õrna puudutuse jõust. Ja ma hakkasin tõesti mõtlema, et igasuguse puudutusega tegelikult kantakse ju vaimne hoiak naha pinnale. Ja mul on raske tegelikult sel teemal nagu küsimust esitada. Ma tahaks lihtsalt esitada oma nõusoleku ja mis me võiksime seda siia ilusti lahku minna praegu ja kõik on korras. Aga sellegi poolest ma küsiks umbes nii, et kas seda teadmist, et keha ja vaim moodustavad ühise ringlus, et üht ei eksisteeri teiseta, oleks vaja kuidagi
teadvustada praegusest nagu üldisemana, ütleme nii-öelda sellise sõnastamatu ühiskondliku veendumusega? Ja see korra tõi nagu meile dekaartiliku aru saama, et hinge keha on eraldi, aga ma usun, et seda, mis kultuur vajab võibolla, et kultuur on see väärtustussüsteem, mis kujundab käitumisi. Üks asi, mis meil käitumises mõeldes puudub, on see kõrvaltvaataja positsioon. Et me kogu aeg nagu elame selles hetkes ja ei näe ennast kõrvalt. Ja kui me kõrvalt vaatame, siis me näeme, et pagan, et see vaim kannatab selle keha pärast ja aegalt see keha kannatab selle vaimu pärast, kuigi vaim on parasti mingiks pillarkaaris. Et kui me oskaks kõrvalt vaadata, siis hakkaks muutuma nagu loomulikuks osaks sellest, et me moodustame ühe terviku. Ta on niisugune sümbiootiline, me ainult kategoriseerime seda selleks, et seletada aegalt, et pea valutab või tuju on ära või kõht on tühi. Või süda valutab. Näed, metafoor on niivõrd palju ja allegooreid ka, et kas seda peab rõhutama või pigem muutuda tundlikuks selle nägemise suhtes. Ja siin võibolla just ma oma komaga arusaamisega pakun just välja seda kõrvalt vaata või distantsilt sammu tagasivõtmise, silmade kisitamise, mis igane skaudu. Et aru saada, et meie heaolu ei asu kas korra kehas või korra peas. Et kuigi võib tuua selle Stephen Hawkingu, kes on nagu tohutu suure mõtlemisvõimega, peaaegu et liikumisvõimetu, nüüd on lahkunud meie seast, et tal ju nagu keha ei olnud, oli küll keha. Keha eest tuli lihtsalt 4-5 inimest pidid kogu aeg hoolitsema, aga nad moodustavad ikkagi kogu aeg ühe terviku. Vabandust, ma segan, et mulle tundub, et äkki Hawkingu puhul oligi see, et just see kehaline piiratus tõi kaasa selle sellise võimsa mõttelise liikumise. Kuna ta ei saanud keha liigutada, siis ta mõte liikus eriti võimselt. Et kas seal võib olla mingi korrelatsioon? Arvatavasti. Ma ei räägi sellest igatsusest, et iga hommiku tõrsed üles ja jälle ma olen ikkagi endiselt veel ratastoolis. Ma vahepeal mõtted läksid nagu lendama, et maailmas piiranguid ei olegi, et universum on lõputu. Aga arvatavasti me võime päris suure summa peal kihla vedada, et see tekitas tema sängi ja kui seda biograafilist filmigi vaadata, et see muutus mõjutas tema mõtlemist ka. Ja lõpuks sa pead aksepteerima, siis ta muutus väga võimsaks lendlevaks ja mänglevaks. Ja mäng on tavast kehaga teostatav. Aga arvatavasti, et see keha piiratus sundis teda kompenseerima seda mõtte voolavuse kaudu. Kõrvalt vaatamise võime, et kas seda võiks kuidagi pidada millekski selliseks ka, ütleme siis, mingiks mõtlemise eri vormiks. Mina olen ise näiteks mõelnud, et mõtlemise üks väärtuslikumaid vorme on järele mõtlemine. See on just see sama, et me mitte ainult ei reageeri maailmale või ei reageeri oma pärilikus ainele, vaid me reageerime ka oma reaktsioonidele. Me hakkame nagu oma reaktsioone kõrvalt jälgima just see sama, et kas ütleme, oleks vaja elus rohkem järele mõtlemist? Jah, üks on selline tehniline järele mõtlemine, et okei, et näiteks pidasid loengu ära, siis mõtled, mida sa valesti, mida sa õigesti tegid. Et see on natuke nagu töövorm. Pärast seda intervjuud hakkab mul see tehniline järele mõtlemine kindlasti. Üks on selline nagu töövormine, teine reflektoorne. Et tõesti, et selles vestluses jääb ju sulle midagi kumama. Ja miks sa peaksid seda ignoreerima? Võibolla isegi tulen selle algus vastupidavuse juurde tagasi, et sul peaks olema vastupidavust veel jätkata teatud mõttes. Kui sul on unikaalne võimalus teissuguse inimesega vestelda, siis sa ei ole nagu mehaaniline lüliti, et okei, nüüd on visisit, et lõpetame selle värgi ära. Vaid see järelkaja suurendabki sellest elust osasaamise võimalust, rikastab sind ka. Ja need tunded ei pea sugugi positiivselt minu võttes olema. Et sa võid vabalt käsitleda seda kas enda või siis ka vestluspartneri ebaõnnestumis, mis iganes võtmes. Et aga see vabadus omada neid mõtteid, mitte see, et lähen ühest töötsüklist järgmisesse. Ja see on muidugi jällegi eraldi väga huvitav teema, see ebaõnnestumise vajalikus või ebamugavuse, ütleme, ebamugavuse seos loovusega. Aga ma tahaksin veel ühte väga olulist teemat siin raamatus puudutada, et mulle tundub, et üks korduv motiiv sinu tekstides keskendub siis meeste ja naiste vahelistele erinevustele.
Ja no mõnikord päris teravalt mulle väga meeldis see, kuidas sa mainid seda 585. aastal pärast Kristus toimunud katoliku kiriku suurkogu, kus täiesti täie tõsidusega arutati, et kas naine on ülepea inimene ja siis see, kuidas sa leiad selle arutluskäigu seose 21. sajandi nii-öelda naishäälsete nutiseadmete või tehisteadusega. Seda lugedes kerkis mulle silme, et see Saudi Araabia kodanik Sofia. Aga kuna sa käsitled soolisuse raames erinevaid huvitavaid küsimusi ja käsitled neid huvitavalt, siis ma läheksin siin korraks konkreetseks. Tõukuksin loost pealkirjaga, kas vaba aja veetmise sisu on teiste asi. Ja seal sa räägid siis sellest, kuidas, ütleme siis kõige laiemas mõttes, mängusõltuvusest või arvutisõltuvusest. Ja miks arvad, miks on naiste seas vähem mängusõltuvust või arvutisõltuvust või just, ütleme, miks on naiste hulgas vähem sõltuvusse sattunud arvutimängijaid? Kui rääkida peakult, et sellist programmi sõnavaras, et naised ja mehed ei ole samasugused, et naiste programm on natuke teissugused, et pelgalt bioloogiliselt jagatuna. Tõesti soovitan see Matt Ridley, The Red Queen, lugeda, et kuidas maailmas liidub hästi palju sugulise paljunemise põhiselt, aga ka puhtalt kloonimise põhiselt, et miks on teatud elusloodusosa osa jaotunud meesteks ja naisteks, isasteks ja emasteks. Ja sealt selgelt tuleb esile, et see on bioloogiliselt otstarbekas, aga selle tulemuseks on ka see, et selles käitumises on natuke teissugused programmid. Ja naisterahvaste puhul mõttes tuleb, kui ma ise tunnetan seda, aga see tuleb ka sellest loogilisest järeldusest, nad näevad rohkem nagu suuremat pilti, nad peavad olema programmiliselt ette nägelikumad. Ja mehed elavad selles hetkes. Ja selles hetkes on väga kerge kaasa minna selle hedonistliku hüvega, et mehed võitlevad ja surevad ja mis iganes nende spermatogenees on see, mis kogu aeg uueneb ja naistel on kogu see varandus antud sünnist kaasa. Ja seega naised natuke ettevaatlikumad ja näevad seda programmi suuremalt ja nad ei taha väga kergelt kaasa minna sellise lihtsama hedonismiga või lihtsama emotsionaalse mänguga, nagu arvutimängud pakuvad. Ja teiseks arvutimängude suur osa arvestades, kuivõrd kerge mehi on kaasa rääkida sinna, siis nad on ka rohkem mehisemad. Nad on rohkem meeste väärtustel appeleerivad see sõjaline ja kehaline suutlikkus. Mulle väga meeldib see võimalus, et näiteks puuetega inimesed suudavad selle ekraani vahendusel olla täiesti puuetest vabad või erakordsete võimetega. Ja siis see tavaline tugitooli ka treenitud inimene suudab ka seal olla nagu väga eriline, aga nad kõik pigem appeleerivad 99% meeste sellistele kultuuris olevatele väärtustele. See on nagu kaks osa selles vastuses, et üks on see, et naised on ettevaatlikumad ja ei tee kulutusi pelgalt selle hetke hüve pärast. Ja teiseks need mängud on suuresti oskavad mängida rohkem meeste orelit kui naiste programmi. Aga see nii võib ka öelda, ma hakkasin praegu sinu vastuse ajal mõtlema, et äkki on nii, et paljud nendest mängudest nii-öelda on, see vist haakub sellega, mis sa ütlesid, et need mängud on orienteeritud meestele, et võibolla siis meestele näiteks see võitluse või võistluse või just sellise võiduka tulemuse aspekt on palju olulisem. Ma võin ise näite tuua, kuidas ma oma aega on raisanud ühe mänguga, kus peab ära arvama siis 200 suurimat maailma linna. Ja ma jätnud enne selle mängimist järgi, kui ma olin saanud nagu 100%-lise tulemuse. Tõesõnaga tekis mingisugune kinnisideelisus, et ma pean jõudma 100%-ni. Ja mängisin mitu kuud seda mängu siis. Aga kas see või milliseid siis nagu naiste ja meeste vahelisele erinevusele, millistele erinevustele naiste ja meeste vahel võiksime me veel nagu tähelepanu pöörata? Mis on sellised erinevused, mida just kui nagu eiratakse või panda tähele ja mis see tõttu näiteks tekitavad, ma ei tea, kas probleeme või mingisuguseid küsitavusi? Küsitavusi tekitab ju, tegelikult võib seda küsimust teispidi püstitada, et mille poolest me oleme sarnased ja siis üritatakse väga üle piiri minna selle sarnasuste otsimisega. Et ma saan aru, et sotsiaalselt on tervulk ebaõiglust meeste naiste vahelisest, ütleme, hüvede õiguste jagunemises. Aga seda erisust on mõttes just sellest käitumuslikust varjatud või isegi kultuur üritab seda maha suruda loosungitega suuresti,
ja see tekitab kibestumist ja siis hakkavad tekkima tõesti need suured lõhed meeste ja naiste vahel. Ja minu arvates sellel tasub tähelepanu pöörata, et kas osa lõhesid me oleme ise kunstlikult esile provotseerinud. Aga naised arvatavasti, noh, kõik sellest empaatia, sümpaatia võimekusest naiste puhul, mis arvatavasti on ka sellise bioloogilise otstarbekusega tuunitud. Et mehed, ja ma tean, ma ühe väga sõbralikus diskussioonis olnud, kus tõesti mehed on selles mõttes täiesti teistmoodi, neil ei ole südamesõpra. Naisterahvastel on südamesõber, kellega tavaliselt on keegi, kellega sa saad oma no, kõige tõsisemaid jutte rääkida. Mehed seda ei oma, isegi ma ei tea, alkoholijoobes ei kiputa ennast nagu tühjaks rääkima, et see on mingisugune koorik, on selline kaitsekiht peal. Ja tõesti nad elavad selles hetkes rohkem kui selline pikem programm, hoolimata, et me aegalt õpime ju ka, et ei, et ma plaanin ja ma olen nagu mingisugune strateegia nii edasi, aga see kõik on sellepärast, et praegu pean näitama, et ma planeerin. Ja arvatavasti see ilu nägemises on ka meestel raskuseid, et kuna see ilu hindamine või üldse see visuaali hindamine meeste puhul ei ole olnud niivõrd tähtis kui naiste puhul selle partneri ja järglase väikest nüansside ära tundmine. Et ma arvan, et sellepärast ka naised on rohkem seotud dekoori ja kujunduslike elementidega kui mehed. Et nendel tasub tähelepanu pöörata ja mitte üritada neid tasalülitada, et minu tõttes see vaesustab meid. Sinu esimese vastuse ajal tuli mulle meelde üks tsitaat inglise kirjaniku John Fowlesi romaanist Maag, mis on väga palju mõjutanud ja tema ütleb, seal üks tegelane siis Maurice Conchis ütleb nii, et mehed näevad enne kõik objekte ja naised näevad seoseid objektide vahel. Et see ka minust väga toetab seda, mida sa ütlesid. Artikkel, millel on pealkiri liitiumi ja kokaiini joomisest kanepini õnn ja õnnetus, lõpeb sellise väga ägeda küsimusega, aga kuhu jääb lihtne puhas rõõm? Ja tahaks kohe küsida, et kuidas seda puhast rõõmu defineerida või äkki oleks vaja ta kõigepealt nagu üles leida, kuidas seda puhast rõõmu leida? Ja see on... Ja näed ise, kui sa niimoodi küsid, siis ma peaksin hakkama seda rõõmu kuidagi vürtsitama või esile tooma. Ma usun, et puhas rõõm on midagi, mis on vahetu aus ja ette valmistamata. Näiteks see, et sa näed väljas midagi, mis toob ilma mingi seletuseta sulle selle heaolu tunde. Ja selle heaolu tundeks sa pead olema valmis, sa pead tundlik olema seda vastu võtma, et see on see puhas rõõm, et see puhtuse sõna on nagu rõhk, et rõõmu me tunneme igast asjade üle, aga et see puhas rõõm on selline vahetu ja siin on avatus ja see rõõm võib aegajalt olla ka, noh, ingliskeelse on sõna joy, aga et see on ka rõõmu võib tunda halbade asjade kontekstis, et ka lähedase inimese lahkumise järel sellega kaastab mingisugune, sest see ei ole ainult täiesti totaalselt must nähtus, vaid seal on mingisugune teissugune vabanemise aspekt ja kui sa ei ole õppinud või harjunud tabama neid väikseid nüansse, neid seda puhast rõõmu aspekti väikestest tilkakestes, siis see, ka sellised sündmused jäävad siin nagu väga kurnama ja arvatavasti see lahkuja ei tahaks, et sina kannatad sellest niivõrd palju. Ja seetõttu selle definitsiooniga see porikad seda puhtust ära, et ta peaks olema mingi selline fluidum ja avatus ja tundlikus. Võibolla siis jah, kuidagi selline vahetu kontakt sellega, mis ees paras jagu avaneb, näiteks mingisugune rõõm mingisugusest vaatest või näiteks see sama näide, mis sa tõid, et mõeldes kadunud inimesele, siis sa tunned puhast rõõmu lihtsalt sellest, et ta oli olemas, et ta mõjutas su elu, et sa said temaga mingisuguseid väga toredad hetki läbi elada, äkki see? Jah, mul tuleb praegu meelda, et Daniel Gilbert Stumbling on Happiness komistades õnnelikus otsuses oli British Royal Society aasta raamatute vist shortlistis ka. Ja tema kirjeldab siis, no, mitte eksperimente, vaid saatuseksperimente, kus inimesed on
kaotanud olulise osa oma loomulikest võimetest, liikumis, nägemis, kuulmisvõime, mis iganes. Ei saaks arvata, et nad on nagu ülejäänud elu on nad õnnetud. Nad tuleb välja, et enam vähem seal kuskil pooledest aasta pärast, kui küsida, et kas sa muudaksid oma elus midagi, siis tuleb välja, et ei muuda ja mis pärast. Sellest, et nad näevad elu teist moodi. Ja see elu pole sugugi olnud selline, nagu nad on arvanud. Ja nad saavad sellega hakkama ja see teistmoodi nüansid selga see, et ta on kaotanud terve hulga võimalusi. Ja võibolla see Hawkingu näite juurde tagasi tulleks ka, et Hawking on oma jutustustes väga särav ja rõõmus ja võiks öelda, et kus see rõõm või küsida, et kus see rõõm tuleb. Aga ta tuleb just sellest avatusest maailma suhtes, nii et nende traagikatega, inglise keeles öeldakse ka, et iga tumeda pilve ümber on hõbedane rant. Meil on ka mingisugust ütlused, mis kõik natuke nagu vihjad sellele, et seda head on ka halvas leida, aga kui me ise tundlikud ei ole, vaid elame kogu aeg selles kriitilises läbisurumise võibolla sotsiaalse ängi olukorras, siis sa ainult kasvatad seda paksu nahka endale. Üks asi veel, mis mulle selle raamatu juures väga sümpaatne tundus, on sinu viis ligineda sellistele asjadele nagu vead. Vea olulisuse motiiv, mis ei puuduta siin alt eks ju kehakultuuri, vaid ütleme, sõnaotses mõttes elu ennast. Ja ma isegi tahaksin praegu tsiteerida siin ühte sinu aforismiks sobivat lauset. Elu nõudmised pole võimalustega kunagi tasakaalus. Ma hakkasin praegu mõtlema, et võibolla see puhas rõõm tekib ka siis, kui see lause kaotab oma kehtivuse. Et kui see pole parasjagu tähtis, et kas minu nõudmised on võimalustega tasakaalus või mitte. Nad ongi tasakaalus ja ma ei mõtle selle peale parasjagu. Aga ühesõnaga, mulle nagu tundub kunstniku vaatevinklist. Ma küll julgen väita, et vigu ei tohiks üldse karta, vaid pigem tuleks neid usaldada. Ja mis puudutab näiteks kunsti õpetamist koolides, siis peaks üldse, ütleme selles mõttes, laskma inimestel pidevalt lastel vigu teha. Ühesõnaga, mitte õpet standardiseerima, üldse hoiduma igasuguses standardiseeritud vaateviisist. Sest ütleme, kunst ongi minu arust ise vigade kasvulava. Aga kui üldiseks nüüd tagasi minna, siis mulle endale ka tundub jah, kuidagi, et see vigade paratamatus tuleneb üldse elu enda nagu ennustamatusest või sellest elu olemuslikust muutlikusest, et ainus asi, mis elus ei muutu, on muutlikus ise. Ma tahakski küsida, et miks sulle nagu vead tunduvad nagu olulised või kuidas sa oled oma enda vigu näiteks elu jooksul ära kasutanud, kas sa saad mõne näite tuua? Me jällegi stigmatiseerime seda sõna, et viga tähendab alati midagi halba. Viga tähendab seda, et me ei suuda selle märklehele täpselt sinna lasta, kus see märkleht asub. Ma ajatan, et tuuakse statistikas, see oli vist Texas täpsuslaskur, kes on oma küüni märklehti täis, et küüni täpselt igakord top 10 lasknud noole. Ja statistik imestab, et kuidas see võimalik on, siis ta jääb korraks vaatama, mis tuleb välja, et vana laseb niisalt noole küüni seina, siis joonistab sinna selle märklehe ümber. Kuna me ei talu seda viga, vaid arvame, et see viga on midagi pahelist, et me ei saa nagu pihta, siis tegelikult veale rajandub kogu tunnete maailm. Kui me võtame ühe rakku, siis see rakk elab oma sellist varieeruvas keskkonnas, osa variatsioonist ta kutsub ise esile, osa tuleb sellest, et maailm muutub. Mis tekib viga? Ja see viga on see, mis ajendab korrigeerima. Ja see korrektuur siis tekitab meil emotionid või emotsiooni midagi muuta. Seal tekib see liigutuse rakku peal ja siis lõpuks kogu suurema süsteemi pealt. Närvisüsteem on suhteliselt hiline nähtus. Ta on lihtsalt natukene unifitseeritum ja efektiivsemaks muudetud. Aga ma tahan võibolla kunsti valdkonnas ja jällegi statistikaga seotud teissugus näite, et kui 1000 kunstniku peaksid järgi tegema, ma ei tea, ratsaniku monumendi, ja siis tuleb välja, et nad teevad täpselt järgi, aga kõigil on mingisugune väike kõrvalkalle. Siis kas me ütleme, et te olete kõik luuserid, et ei oska seda täpselt järgi teha või te olete kõik kunstnikud, kuna te kõik teete, lisate sinna midagi, mis on inimesele väärtuslik ja see unikaalne. Ja seetõttu see viga tuleks nagu vabastada sellest stigmast. Ja vaheldamatult elu on täis vigu, et ma ei hakka siin sellist ängi esile tooma, et millistest vigast olen õppinud, aga vast kogu aeg nagu paned
tähele. Aga noh, toredama näitena see toidu tegemine, klassikaline vigade tegemise keskkond. Ja mõnikord sa avastad midagi taolist, mis selle nagu retsepti järgimisega oleks olnud liiga standardne. Et ja siis hakkad mõtlema, oot, aga näiteks, et kogu taigna tegemine, et kus see inimesel tekkis pähe üldse see taigen teha, sa pead võtma see tera, mida eraldi suubistes, läheb kõht lahti, teed jahuks, paned ta käärima, pead tulle ja siis saad midagi, mis on söödav. Need on kõik tegelikult vigade tekitatud, et oi, sattus tulle ka, oli nagu pulverdatud, sattus tulle ka ja nüüd on hoopis söödav, et tänu vigadele tegelikult me liigume edasi. Et vastasel juhul me sõidaksime metsast läbi mööda raudteed, kordagi nägemata seda metsa, kuna meil on mingid reeglid. Aga tänu sellele, et maailm ise ei lase meil olla tegelikult raudtee peal, siis me peaksime olema valmis neid vigu tähele panema. Ja teaduses on see vist oli Max Planck, mis ütles, et edasi liikumine sõltub ainult mitte nõustumisest. Et see ei ole viga, et sa ei nõustu, vaid sa panid tähele, et see asi on, see on see erand, see võib väga väikene osa olla sellest suurest pildist. Ja see väärtus, see kuldvõtme kasvub seal, mitte selles jutustuse muinasjutu põhiosas, kus on kõik väga standardiseeritud võõrasema ja kõik kogu see storyline. Aga see kuldvõtme kasvub selles väga peidetud terakeses ebanormaalsuses. Agatha Christie lugudes see kurjategi on tegelikult see, kelle varvas esimeses kaadris on seal kardina taga teenindaja oma. Et kui me ei kalduks kõrvale sellest mainstreamist, siis me stagneeruksime. Me on näha ka natuke kogu sotsiaalse stagnatsiooni seda. Et selles suhtes see viga on oluline. Mm, viga on võimalus. Viga on võimalus ja viga on signaal meelitada, nägema midagi teisiti. Sherlock Holmes, mis iganes, sisuliselt toitub vigadest, mitte see standard mõtlemisest, mida esindab siis see põhiline Scotland Yardi detektiiv. Ja. Lestrade ja Gregson, kes seal olid. Jah. Kuna me esitleme praegu raamatut, ehk siis me esitleme mingisugust sellist füüsilist objekti, mida saab ja tuleb enne kõike lugeda, ja ma loomulikult raamatut lugenuna soovitan seda kõigil teha, siis oskad sa ehk tuua mõne näite, kuidas lugemine mõjutab keha? No, ta rikastab, ta toob osa inimesi täiesti, ta tajuvad seda keskkonda tugevalt ja Cormac McCarthy on autor, kes mulle ilmselt meeldib just sellise tugeva jõulise teksti loome tõttu. Et see sõltub ju autorist ka ja inimesest, et see on see dialoog kahe inimese vahel. Et osaliselt ta on emotsionaalselt kujundab ja rikastab ja avardab vaatenurkasid ja ta motiveerib liikuma. Tihti peale see raamat tegelikult ei ole see, et okei, ma istun siin ja need olen nagu raamatuvangis. Et vastu pidi ta tekitab sinust teatud rahutust selles instrumentis, kus kompass asub. Ja sa hakkad mingist muid asju tegema, sa võtad ette võtmisi, mida nagu konventsionaalselt ei oleks teinud. Et sellest suhtes raamatu lugemine on suhtlus teise inimesega. Ja kui keegi on tahtnud, kus juures mina olen tahtnud seda raamatut kirjutada, see lihtsalt juhtus, aga sa pingutad mingisuguse sõnumi nimel ja siis see lugeja peaks suhtuma sinusse kui partnerisse, kes tahab sulle midagi öelda. Ja see on juba selline emotsionaalne seos, et minu arvates lugemine ei ole passiivne elu osa. Hästi. Me siis nüüd soovitan kõikidel inimestel, ütleme otse välja, ennast liigutada ja muretseda endale Christian Bordi raamat Lihtsad vastused keerulistele küsimustele. Ma tänan Christian siin selle vestlusest, soovin palju õnne raamatu ilmumise puhul. Ja olge head inimesed siis lugema.